Assalamualaikum Al-Fadil Tuan Guru Dr. Abdul Somad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin tanya, bagaimana kita nak dapatkan khusyuk dalam solat berjamaah dan solat sunat? Saya tak boleh menjawab. Yang saya jawab hanya mendapatkan fatwa ulama saja. Di antara dulu ada buku kecil saya tengok ditulis oleh Ali Tahtawi dari Syam, dari Dimashq. Kata dia ada 5. Yang pertama, kita tidak boleh berbicara semasa wuduk. Kalau nak khusyuk sembahyang masa wuduk itu seolah-olah kita ni sedang sucikan hati, sucikan diri. Kita banyak dosa mulut, masukkan air wuduk ke mulut, berkumur-kumur, keluar dosa lidah. Banyak dosa biji mata, kita sapu air, kita siram air ke muka, keluar dosa dari biji mata. Banyak dosa tangan, kita siramkan air wuduk ke tangan, hingga ke siku, keluarlah dosa-dosa dari tangan. Banyak dosa isi kepala, kita ambil air wuduk, kita sapu kepala hingga ke telinga, keluarlah dosa-dosa isi otak yang kotor hingga ke lubang telinga. Kita siramkan air ke kaki, keluarlah dosa-dosa hingga dari celah-celah jari-jari kaki. Hadis riwayat Imam Ibnu Majah. Makanya semasa berwuduk tak boleh bercerita. Ini sekarang banyak kita tengok orang semasa berwuduk dia cerita, dia ambil wuduk. Itulah aku dah cakap pada engkau, jangan lagi sama dia. Dan lagi, tapi engkau tak dengar juga kan? Itulah. Mana kita boleh wuduk? 2. Dari tempat wuduk ke tempat solat tak boleh tasbik. Tasbik menjalin jari jemari. Tasbik. Membunyi-bunyikan jari. Yang boleh tasbih. Makanya selepas dari tempat wuduk ke tempat solat jangan tasbik. Jangan tasbik. Sebab hati kita rosak. Tapi kita bertasbih. Subhanallah, subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila datang kawan kita nak tanya-tanya, Cemana jadi kita petang nanti nak sembang-sembang sana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Supaya hati kita tak rosak. Sebab bila kita jawab cakap dia, kita akan bercerita juga. Rosak dia. 4. Masa mendengar panggilan azan itu adalah panggilan hari kiamat. Hayya 'alas shalah. Itu adalah panggilan sangkakala hari kiamat. Ketika kiamat, maka azan. Makanya kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, siapa yang mendengar azan, kemudian manakala azan dikumandangkan dia bercerita, dikhawatirkan dia akan mati dalam su'ul khatimah. Dengarkan azan baik-baik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Yang 4, apa yang dalam solat itu kita qiraah, bukan mutala'ah. Maka Nabi kalau solat mulutnya bergerak. Bismillah. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Ya Khabbab, apakah engkau pernah melengok Nabi solat? Ya. Dari mana engkau tahu Nabi solat? Aku tengok Nabi. Apakah Nabi kalau solat mulutnya bergerak? Ya. Dari mana engkau tahu Nabi itu solat mulutnya bergerak? Kata Khabbab, bittirabi lihyati. Aku tengok janggut Nabi bergoyang. Kenapa janggut Nabi bergoyang? Sebab tulang dagu dia bergoyang. Kenapa tulang dagu dia bergoyang? Sebab dia baca bacaan. Bismillah. Banyak sekarang orang solat mulut dia tak membaca, diam aja. Udah mulut diam, nengok-nengok lampu pula ke atas. Apa yang hilang tak kemana-mana. Di manalah mereka beli lampunya kan? Cantiknya. Ada pula tulisan kaligrafi Al-Quran nampak di dinding. Oh, nampaknya ini dari Nasrul Quran Putrajaya nampaknya. 5. Fahami apa yang kita baca dalam solat. Inna salati wa nusuki, wa mahyaya, wa mamati. Saya tak suruh translate, saya tak suruh terjemahkan dalam bahasa Melayu. Sebab bila kita baca dalam bahasa Melayu, batalat salatuhu, batal salatnya. Maka tetap dalam hati saja, kita baca, kita yakini, kita fahami. Inna salati. Jangan terjemahkan. Jangan pula kita nanti, inna salati, my praying, wa mahyaya, my life, wa mamati, my die. Lillahi ta'ala, for you, oh my God. 5 langkah, kata Syekh Ali Tantawi. Al-Fadil Tuan Guru Ustaz Abdul Somad berkenan dengan tajuk kita malam ini, bagaimana amalan seorang itu boleh dijadikan bekalan untuk kita ke surga. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ikhlas. Mungkinkah kita masuk ke dalam surga kekal abadi khalidina fiha abada dengan salat kita yang 4 rakaat, 10 rakaat, 100 rakaat? Mana mungkin? La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan karena amalmu. Wala anta ya Rasulullah, wala ana. Aku pun tak masuk surga karena amalku.
Lalu kenapa engkau masuk surga? Illa ayyataghammadani Allahu birahmatih. Masuk surga kerana rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mengapa banyak-banyak salat? Mengapa banyak-banyak sedekah? Kenapa banyak-banyak zikir? Kenapa jihad? Untuk mencari rahmat Allah. Makanya orang mati itu kita doakan dapat rahmat. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Duduk antara dua sujud kita minta rahmat Allah. Rabbighfirli warhamni. Orang yang mati kita katakan Allah yarham. Almarhum. Sekarang Al-Mukarram. Al-Mukarram Abdul Somad. Bila dah mati Almarhum Abdul Somad.